na issue, mapadapit sa mga lace kang nasyon asin maging sa lado lokal. Legally Yours GB. Mga legal advices asin masimbag sa indong mga kahaputan. Legally Yours GB. Magpartisipar asin magkapot ang aning maintindihan. Ngunyan, uya ang sa indong makakaiba. Pio Fernandez asin Attorney Giselle Basanta. Digdi sa Legally Yours GB. Bakit daw siya nagdurusa sa kasalanang di niya ginawa? Kahapon lamang ay kapiling niya kanyang asawa at anak. Namumuhay ng tahimik sa isang munting tahanang may tuwa. Ang kaligayahan ay pinutol ng isang paratang sa kanya. Siya daw ang may sala sa isang krimen na di naman niya ginawa. All rise. Wala na bang katarungan ng isang Court is now again in session. ilan pang tulad niya ang magdurusa ng Sergeant at Arms, maintain peace and order and silence while the court is in session, or suffer the fate of the maximum penalty of direct contempt. Counsels for both the prosecution and defense, Wala na bang katarungan acknowledge your presence. katulad niya? Sa pangaran kan PBN Broadcasting Network Incorporated, ang radio station DZGB AM, Ligayahan ay pinutol pinaghahatod mitabi ang programang Legally Yours GB. siya daw Kada Sabado po yan, alas 11 sundo alas 12 ninudto sarong oras na mag-iriba-iba kita po kumas menos sa paagikan informasyones na sa tuyang dapat maisihan hali sa tuyang pag-iribang mga abogados. na lang na katulad niya. Pag-aram kan man lain-lain na layes na dapat niya itong maintindihan tanganing maprotehirantaan sa tuyang persona, pagka-persona. Wala Asin ang sa tuyang propriedad, marespetar man niya to ang derechos kan sa tuyang kapwa. di ba Legally Yours GB. mahirap mayaman? Siyempre, ang sa tuya po mga trivia, Yahan pati na po ang pagdiskutir na kan man iba-ibang provisiones kan lay na aplikable sa oral daw na pagbuhay-buhay. siya daw ang Sa luwas yaon dyan, ang tropa nakaready lang po si Pading Jomar Bien sa 1st District, kumpadring Jim sa 3rd District, Pading Al sa 2nd District. rungan ng isang Katuwang si Ann, si Luen Subuda si Ren, sa Manibela si Henry Boy Mata, Technical Control, the man from Poland, Dion na pulis. durusa lang wala. Sa newsroom, padagos ang pag-monitor kan mga pangyari sa palibot. Pagsumada kan mga istorya lokal, nasyonal asin internasyonal, News Manager Mardela. Sa production center ang Anghel kang DZGB, ang AM kang DZGB, Angel M. Mustaza. Sa IT, yaon dyan si Richard. Bang katarungan ng Buda si Arven. na Nagtatarabang-tabang yan. Ako pa ang Saidog Presiding Officer, si Pio Fernandez. tulad niya ang magdurusa ng walang kasalanan. Di ba't ang batas natin pantay-pantay, walang mahirap mayaman? Sige tabi kaya lang kay Satuya Pading o kaya Dion wara yung resident attorney. Dainin abiso pa si ang panyero ng bayan, abogado Giselle Basanta. Tulad niya Dai paning abiso kung igwanin panahon siya na
makasabay tango niya na pagkaaga. Pinag-informaran ko man through text message sa tuya pang panyero ng bayan of equal caliber, si Abogado Bart Trico, dahil pamantabi inin konfirmasyon. Kaya kita muna mag-iriba-iba, dahil makita makadiskutir kan mga legal na provisiones kan lay, tama illegal kita kaan. Kaya digdi muna kita sa programang Illegally Yours, GB. Hopefully, mag-signify lamang si Abogado Bart Trico, tabi. Si Abogado Giselle, halaw, panahon sa tuyang panyero ng bayan, sa tuyang resident attorney, halawig ng panahon na may pinag-asikaso gayon, tabi, ha? Kung ikaw mga kaulangan, kaya di pa nakakasabay ni Doro-Diretso po sa tuyang programa. Ang sarap pang panyero ng bayan naman, si Abogado Bart Trico, gawa man siya ng radio guesty bago digdi sa tuya kung nakakapaondra siya tabi nin panahon. Kuya Nuling, paminsan nasa lawud, paminsan nasa rapo-rapo, si Kuya Nuling nakabredo. Kuya Nuling, marahay na aga tabi isay mo, so dekano kan Kolehiyo de Abogacía, dati siyang dekano kan Kolehiyo de Abogacía, yan sa UST, yugon mo an. Pad lamang pwede. Try ko daw si maapudan. Ade, Cabredo, si Judge Nuling Cabredo. One, constitutionalist, political law luminary. Yan Nuling Cabredo napon. Bago ko pa pinagkuhan ini Attorney Bart, talagang dahil pa nagsigbay, puro sa yan na delay. So yung ay uyugon mo nagpaabot po inopisyal na mensahe sa tuyang sarupang panyero ng bayan, Abogado Bart Trico. The court hereby acknowledges the official statement through text message of Attorney Bart Trico sa tuyang sarupang resident attorney and panyero ng bayan. And we will read in toto sa tuyang sa iyang mensahe. Yan, i-text ba ko mo na tabi si Abogado Bart Trico. Yan. Ay, nasala so spelling. Copy po. Yan. Salamat po. Yan. Yan. Ang sabi digdi ni Abogado Bart Trico, and we are recognizing it, tabi, officialmente on record. Sabi digdi ni Abogado Bart Trico, begging your indulgence, your honor, we are in mandatory continuing legal education, MCLE, online seminar po. Apologies to the parties po, uyugon mo an. Sige tabi, Attorney Bart Trico, your prayer is hereby acknowledged and recognized, and with all due respect, we consider it, uyugon mo an. Di magkakatindir. Sa tuyang sarupang panyero ng bayan, si Abogado Bart Trico, iyan bagang mga huwes, pading ako diyon, iguan kang pinagapod na mandatory, yan ang mga abogado, mandatory continuing legal education. Yan. Dapat umatindir ka kaan, whether you like it or yes, takadakol nin mga bagong inobasyones na dapat nindang maisihan
may kinaaraman sa mga provisiones nin ley digdi sa Republika kang Pilipinas. Takunda ikakaan mag-atinder yon, pirming pirdi kakaan sa masunod na asunto. Taigonin mga bagong provisiones na kanlay na dapat mong maintindihan, maisihan. You cannot protect the interest of your client and you cannot dispense of justice properly kung dahil kakaiyanak mandatory continuing legal education. Yan. Kaya padagusan sa indang pag-eskwela. Acknowledge tabi, Your Honor, the counsel for the prosecution. Yogon. Pudang ko na si Kuya Noling nakabredo. Bad lamang makalusot kita kay Kuya Noling. Ang bida, nasa lawod si Kuya Noling. Nagpataw-pataw, nagsira naman. Kaya nasa rapo-rapo. Kuya Noling, nag-apod tabi ako. Yan, nagsimbag si Kuya Noling. Dugon mo an. Yaon si Kuya Noling kabredo. Kuya Noling, marhay naldaw tabi. Kumusta, sir? Kumusta? Marhay na aldaw tabi, Kuya Noling. The court is now in session sa programang Legally Yours, GB. Okay. Oho, saing katabi mo niyan, Kuya Noling. Unti sa lampas sa San Antonio sa Tabaco. Uyogon, nasa tahaw kang kadagatan mga tugang. Ang sa tuyang kahuro niya. Kumusta, sir? O ni baga sir, nasa programa na kitang Legally Yours, GB. Okay. Opo, Okay. on air na tabi kita. Maray nga ni tabi ko nuling you took our call. Sinibag mo tabi na ang apod kan korte. Tanganing matawangan taan sa tuyang mga kaymanwa na makasabot kan mga provisiones kan manlaylay na provisiones kan lay. So sa tuya sa nang nabaro-baro tabi ko nuling. Oh. Okay, sir. Okay. Oho, iyo tabi. Uyogon mo. Fine. Uli nagwawara-wara o gariyan signal ta ko nuling. Ano yan, signal kayo, sige. Oho. Medyo, ilingon tawil, sahi. Oho. Medyo, pan talaga, nagwawa. Oh, nakakon ka, naihulog mo na so buntogon, so angkla. Nawara-wara o garing ang signal. Naglalawod naman, nasa lawod si Kwenoling kaya ang sa tuyang dikano kan abogasiyan natin yan sa UST. Talbo kang parusan sound. Ano po? Talbo kang parusan sound. May nasubad ka na dyan? Nagtutuntun pa sana. Nagtutuntun pa sana. Iyo tabi. Oh, sige tabi, Kwenoling. Arog kay ni Kwenoling tabi, ano? Igonin, ano daw tabi, bilang ikasarong constitutionalist, sarong luminary, gunman, sa konstitusyon. Igoning mahiwas na kaaraman sa mga leye bilang sarong dating huwes, tabi. May mga naghapot da igonin mga nagbuburutwang informasyones na mga may plano ang ibang mga dignitaryos niya to, mga nasa tronos y dominasyones, mga nasa gobyerno na day magpabakuna, day dapat magluwas sa harong. Diyan ka sana sa harong, day suhabo na magpabakuna. Igwa daw tabi yan, Kuya Nolingning, implikasyon legal susog sa satuyang konstitusyon tabi, Kuya Noling? Anong dapat consider so, libertad sa tao ka kita sa diretsos kan kada tao agad
kung kita miyembro kita rong sosyedad, arog kan Pilipinas, political kita, pinagpapasunod yan sa mga otoridad. Kita, mga opisyalis sa gobyerno, na nagkakaigwa ki pudesgikan sa tao na magpasar ki mga leyes, ordinances, mga regulasyones, asin kung kita sa rong miyembro ka sosyedad, sigun sila, kita dapat magsunod sa mga pinag-orden na regulasyones, mga mandato, kan magkakanigong otoridad. So, ano yung digitalian? Pero, parent na konflikto, pero may sabatan pa kasi ideya. Oo. Kita igwa ki libertad. Igwa kitang freedom. Igwa kitang diretso na magbayaran sa tuwing. Pero, miyembro, organisasyon o sosyedad, igwa ang mga pinagpapasunod na mga mandato, mga regulasyones, tanganing ang pinagapon na karahayan kang kagabsaan, mautog. Oho. Ngunyan, igwa ki pandemic. Igwa ki kailangan namin na tama sa kadalasan na riba. Kasi kene, or under the circumstances, ang sa tuwing authorities, pinapaluwas ki mga regulasyones na dapat sunodon. So, bilang miyembro kisarong sosyedad, obligado kitang sumunod sa mga pinagpapasunod, pinagmamandato ng sa mga otoridad. And unless these regulations, yung mga pinagpapasunod, ay pinagdeklarar kan korte na illegal, ang presumption kan tabi terpilyo, Opo. pirmi ng tama yan, pirmi ng legal. Yan. So, Okay. kung may ordinance ang nagsasabi, ika magpabakuna. Maski ka may diretsyo na magsayong, kung igwang balido na regulasyon ato na ika pagpabakuna, sunod lang mo ang regulasyon. Ang sa itong mga otoridades, nagkakaigwa na ang sarong pinagpapasunod na regulasyon dapat sunodon. Kaya kung halimbawa ay kung mandato na kasabay na penalidad, dapat sunodon. Asinso dahil nagsunod, dapat tawang si magkakanigong penalidad. Yan. Oho. Di May ang... liberty kita. Ikaw kitang diretsyo magsuway. Pero kung ikaw yung nagsasabitan, ikaw regulasyon, nagpromulgar, sinagaluwas ni otoridad, dapat taran otoridad. Yan. Oh, di arog pa lang kani tabi. Yes, sir. Oo, arog pa lang tabi kay ni Honorable Judge, Your Honor, Kuya Nuling. Halimbawa baga ngaya ipinag-orden. So mga habo magpabakuna, sinday nagpabakuna. Dai ka mo makakaluwas sa harong. Tapos nagtaram ngaya so saro. Ngeta may libertad ngaya ako, susod sa konstitusyon. May diretso ako, pribilehiyong magluwas, maglakaw kung saan ko gusto. Kaya di mo ko pagprohibiran. Iyan palan Kuya Nuling, dahil mapupwede, takita, totoo igwang libertad. Pero itong libertad na ito, dapat isurrender mo para sa karahayan kan kagabsan, tay ka, miyembro, kan sarong komunidad, na igwanin nagpapadalagan na mga gobernantes, na iyo ang nagpapaluwas ng mga regulasyones, Kuya Nuling, para sa proteksyon kan kagabsan. Tama ka dyan, sir. Tama ka nang gadyan. Oho. Kan sarong libertad kita mo, eh pwede nang gad na maging absoluto. Gustong sabihin, ikaw permiti limitasyon.
Pero bakit interview kan pag-gadget auto? Oho. Pwede mong doon ng silinyador kay tagpon mag-120, 140. Oho. Tapos yan, pero may limitasyon yan. Oho. Kapag doon mong yan, kung sa pagpakaskas mong yan, kisinto ba yun? Igwa kang na balga na reglamento. So, sa imong diretsong magmanihar, padalagan, kisinto ba yun? May limitasyon. Oh, Ayan. sa simpleng islo. Mhm. Ako baga ngaya, sabi Sir Pio, tao na may diretso, bahala ako kung suntok ako pawala, pag suntok ako pato, diretso ko yan. Oho. Sumuntok ako, o diretso ko. Diretso ko. Pero, ang sakit pag suntok, ipato, pawala, may limitasyon. Sa oras na suntok ko na sudungo kang kataning ko, Oho. my freedom ends where it never begins. Uyugon mo, magayunon Kuya Noling na mga pahayag. Gulpi bagang nag-alboroto ka ito. So mga na nagpahayag baga paano si Presidente Duterte. O sige nga yata ni si Presidente Duterte, abogado baga ini. Ano? So mga habo ngayon magpabakuna, diyan sa nakamusarong. Ito palang tabi Kuya Noling, igwaning legal basis. Ang diretso mo, pwedeng isuppress para sa karahayan kang kagabsaan. Tiga sabi mo na Tama ka yun, Sir Pio. Oo. Tama ka ng ganda. nagmamaniho ka kan auto. Pinag-absolutong diretso. Kayong absoluto. Yan. Opo. Pero Yan. may limitasyon. Oho. Ano man ang limitasyon, iabutan ka ang ding data. Oh, daing data. Pero may limitasyon. Pag-gas. Uyugon man. Tulog kang kalayo. Oho. Gun mo an. Ano ito Kuya Noling? Your right ends when the right of others begins. Sige, pwede ka magsuntok, wala too, basta da ikang tamaan, pero pag may tinamaan ka na, ang diretso mong magsuntok, pwede nang prohibiran. Oh, nawara na talagang magayonon ang pagdiskutir ni Kuya Noling, kundi ang signal taan maluya. Iyo baga ade, Kuya Noling, hello. Dai nakita nagdadangogan. Bigkon ko na cut ko na si Kuya Noling na kabredo. Yogon mo na mga kuan. Kuya Noling, madali sa natabi onidigdi. Kuya Pio, Judge Noling Cabredo, may problema po ang amigami. Bagong pangaki siya, nagmundag ki baby. Pero sabi po ng doktor, lingaw ang ngaran ng ama ng baby due to anesthesia and nakula po ang bayadan sa cesarean po. Evidence po ba ang nagpirma sa consent to cesarean birth? Proof na siyang ama? Yugon ma. Wala akong kinalaman dyan. Di akong pinirma dyan sa sarong hospital ka nakage. Wala akong kinalaman dyan na sapot na yun eh. Ay, mga... Alagi, agluwas pa sa nakasuhapon. Alagi mo ito. Wala akong kinalaman dyan. Adali sa nata, John ma-commercial lagod kita, buda ma-acknowledge in oras ta, naputol si Kuya Noling, mama ni ubrango na si Kuya Noling, kan sa iyang sibid-sibid dyan sa tao kang kadagatan, makakuanin maray na signal, tapos siya at puta ini. Para ko nagpirma dyan sa sarong ospital, taday so, ako sugar dyan. Wala akong kinalaman sa pagbubuntis niyan. Oras Pilipinas 11:35
An oras hatod sa Indokang. Sangobion Multivitamins Plus Minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Smart Padala. Kayang-kaya na mag-claim anywhere. Basta Smart Padala. Neurobion. Neurobion. Helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Tando ay ginto. Ibang ginto. Farex B Complex. Tulong para iwas ngalay at pananamlay ng isip. Mag-Farex B Complex Daily. Red Horse. Lakas ng tama, pero di wasa. Drink responsibly. Revicon. Lakas ng 5. Revicon Forte. Magtinirsa na sa saindong harong kung may namamate ang helang. Maski sinat o abo, magpahingalo asin daig magduman sa trabaho, lalo na ang pagduman sa mga matatawong lugar. Dahil sa paagi kay ni, mararahay katulos. Mantang malilikayan ang paglakop kan helang sa ibang tao. Ang COVID prevention tip na ini, hatod sa Indo ni Congressman Alfred Apid de Los Santos, representative of ang Provinciano Party List. Good Found Cement Corporation, makers of Mayon Cement. Congressman Fernando Didi Cabredo, kan 3rd District of Albay. Asin ni Mr. Lau Beltran of Legazpi City. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos at 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Yan si Kong Joey Salceda, may tabang sa edukasyon. Yan si Kong Joey Salceda, problema ta may solusyon. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdo. Infrastruktura mga tinampo, sa tabang niya may eroplano. Tapos na plano, yao na mismo ang makikinabang permitawo. Garantisado ang pakagibo kan Bicol International Airport yo. Kada ko lang matatawanin trabaho sa segundo distrito Albayano. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdong. Sangobion, ako'y pag-ibahin. Sunang dugong Pinoy, pag-ibahin ang dugo natin. Sangobion, sa pagod, putla o hila, kayang-kaya, matibay ang dugong Pinoy. Take Sangobion Iron Plus every day with proper diet and exercise. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Dumating na ang Res Bakuna kasangga laban sa COVID-19. At dahil ang dating nito ay by batches din ang babakunahan. Sa Priority A na grupo, una na ang ating health frontliners. Susunod ang mga mahal nating seniors. Pagkatapos ay mga taong may ibang karamdaman, mga frontliner na non-medical. At susunod ang mga kapuspalad. Mag-abang lamang dahil may priority groups B and C pa. Patuloy nating suportahan ang Res Bakuna at maging bahagi tayo ng Vida Vaccination. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Usapang Rayuma. Aroy! Naggamot na ako pero maga pa rin. Pare, mas magaling dyan, Skelan. Check na mas magaling. Mas tipid kesa leading brand. 950 SRP lang. Mas magaling nga. Ayos na ang rayuma ko. Unilab yan. May anti-maga ang Skelan na wala ang paracetamol. Naproxen sodium is the generic name of Skelan. If symptoms persist, consult your doctor. Nakaupo, amoy pawis agad. Konting lakad, amoy pawis agad. Sa summer init, ang bilis. Konting galaw, amoy pawis. Kailangan ng kontra, amoy pawis. Yan ang aming nais. Sa wakas, may New Downy. Kontra, amoy pawis. Yan ang sagot sa summer bisis. Amoy ng pawis, huwag magtitiis. Pag New Downy. Kontra, amoy pawis. Talo at fresh ang damit dahil may 24 hours. Kontra, amoy pawis. Based on technical testing and consumer agreement data. New Downy Kontra Amoy Pawis. May 24-hour Kontra Amoy Pawis protection. Downy, magbagong buhay na. I-Downy kontra kulob
ang buong labada. Pagkatapos ng napakaraming trabaho, sino ang kaya pang mag-asikaso sa bahay? Syempre, yung di sakitin. Ang naka-Enervon araw-araw, may more immunity. Tulong para makaiwas sa sakit. With proper diet and exercise. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa. Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee product. Ang mga promo purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kumpletong address, contact number, firma, kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1,000,000 piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Unang tingin pa lang na in love na ako. Kakakilig talaga ang presyo. Starts at 35 pesos lang. Magno everyday McSavers. Starts at 35 pesos. May in love ka talaga sa sarap at presyo ng McDo Everyday McSavers. Linamnam ng cheesy egg disal, crunchy, meaty McCrispy chicken sandwich, o savory sarap ng Burger McDo. Starts at 35 pesos lang. Price varies. Order na ng Everyday McSavers sa McDonald's drive-thru, take-out, or McDelivery. Yan. Okay na diyon. Sige, tabi. Thank you so much, June. Day na kanat birits na si Kuya Nuling nakabredo. Nasa lawod pa ano si Kuya Nuling, tabi. Nagbabanwit. Yan saro sa mga tig niya. Pagbanwit. Ano kung may nasubad na si Kuya Nuling. Well, tubaga tabi pa no, naeheputa kay Gads Nuling Cabredo no. Saro siyang huwes. Dekano dati kan Abogacía, Kolehiyo de Abogacía dyan sa US. Aram nindo, hindi kaya sa Pilipinas yun, na ako na sobrahan na baga, adi, I'm out of words na pwedeng i-describe, ilingan, nabubukag kayaan sa tuyang dalagan once na ang mga politiko, lalo na sa lado nasyonal, minasaral yun ng pahayag, adi. Inisa nang sa mga ECQ, mga quarantine, mga gabos-gabos, nakadaklan dapat, ang pinagsunod niya to, as in pinagpapaibabaw, so wisdom kan mga nasa medical community. Pero sisaw-sawan kan mga senador, adi yun. Isaw-sawan ng mga alkalde. Ay, sus Mariosep na. Diyan kita nariribok na. Saro duman so pahayag baga kang presidente. Na so mga daing ngayon na habo magpabakuna, diyan ngaya kamo sa harong sana. Daing lugod magluwas. Gulpi naman so nagburutobot ka ito. Ay ngaya. Violasyon ngaya kan sa mo yung derecho sa irarom kang konstitusyon. Diskriminasyon ngaya iyan. Dahil ngayon mapupwedeng pagprohibiran na kami magluwas sa harong. Yan. Ito pala sa hararom na pag-i-estudyo, igwaning basihan legal. Iyo ngaya sa konstitusyon. Igwa ka mong deretsos na
magluwas, maglakaw-lakaw. Pero kung ang diretsos mong iyan, magkakaapektar na sa diretso man kan iba asin lalo na kan kagabsan, diyan na i-aplikar so pinag-apod na your right ends where my right or others' rights begins. Yan. Otronta, your right ends when others' rights begins. Ano hemplo ni Kuya Noling na Cabredo, arog kay ni. Iyo nga ya, tatao ka magmaneho nin bisikleta, nin auto, bihikulo, igwa kang lisensya. Pero nga ya dyan sa pagpadalagan mo kan bihikulo mo, dahil mo pwedeng itodo ang silinyador mo, doonan mong sumagkod duman sa pinaka ma-speed na dalagan, na kaipuhanan mong konsideraron man, so ibang motoristas, na daay mo maligis, daay mo mabunggo, pati sa mga pedestrian. Kaya, i-regulate mo an sa imong pagpadalagan kan bihikulo. Sa ika, miyembro ka kan komunidad na dapat magrespitar man, bako sa nakan sa imong diretso na hibuhon sa imong man na libertad, kundi i-respitar mo man so libertad kan iba. Sabi ni Quenoling, karong huwe. Kunyan nga yan na nasa pandemya kita. O pwede nga yan na hibuhon. Saan gabos nga mga direktibas, mga orden ehekutibo, are presumed legal not unless nga they are expressly declared illegal by a competent court. Yan. O yung tabi baga, yun ang judge na nagasabi po yan tabi. Okay? Kung didig di sa to sa Pilipinas, pag nasasalmugan ng politika, dahil na, tapos na ang laban, ribok na kita sa Pilipinas. Sabi man kan sarong texter, the police power of the state is over to the natural rights of its citizens. Liberty does not mean license, that the rights involve duties and that freedom must be coupled with responsibility and self-restraint when what is at stake is the safeguard, health, and general welfare of the people. Iyan so taramo no. Kansaro man na texter niya to. Iyo po, tama ka dyan. Susog man iniduman sa pahayag ni Judge Noling Cabredo. Judge na po yan tabi ano. Yan, ang nagsasabi. Iyo nga yan, bako ngayang absoluto. Bako absolute. Nadainin na pwedeng restraint an sa imong diretso. Sa ika ngayang, membro ka kan sosyudad. Pwede ka ngayang sumuntok patoo, pawala, uppercut, job o kung ano pa man. Basta dahi kang tatamaan. Pero pag may tinamaan ka na ngaya, tinamaan mo na sudungo kan kataning mo, ayan. So diretso mo na pagsuntok, pwede nang prohibiran. Kung nga prohibiran, dapat nang prohibiran. Kaigwa ka nang tinamaan kan kakasuntok mo. Ito ang gustong sabihong ka. Kaya baga sabi ni Presidente Duterte, o ngunya na may pandemic, kung igwa ng bakuna dyan sa Indo, habo mo magpabakuna, sige, dyan ka sana sa harong. Tanganing daay mo man maapektaran sa komunidad. Tanganing daay ka man, daay mo man, maibugtak sa peligro sa komunidad. Yan. Sabi baga duman sa tuyang intro, pag nagaprograma kita, kada Sabado, aramon ta ang mga probisyones kanlay, intindihon niya to, so mga probisyones kanlay na maproteher kan sa tuyang diretso bilang persona, asin maproteher kan sa tuyang propriedad. Asin aramon taman, ang mga layes na yan, tanganing marespetar taman, so diretso kan iba, budaso pagproteher man kan sa indang propriedad. Because we are living in a community na igwanin mga gobernantes.
Ano man ang mga regulasyones kan na ipigapaluwas kan mga gobernantes, dapat nasunodon. Malinaw tabi. Kundi dae, duman sa mga mapagal alunon ang administrasyon na ini. Dae, sala na naman ngayon. Mga DDS naman ngayon paanong mga pasistema. Subagaanan si pantadigdi. Paita kasubago, subaretang alas 11. Puminait naman si Senador Kiko Pangilinan. May mga tigahagad sa gobyerno na dapat ngayon ipasunod or what? Nako. Paano na ba yan? Tabi, So yan po, parang nga, ito nakalusot pa kay Kuya Nuling, tumaning diit na minuto. Mantag siya po nagpapataw-pataw diyan sa kadagatan. No? Yan sa, pagbuburobanwit niya. Yan po, tabi, manunungod dyan. Kaya, magkuang kita po, turunod sa nakon, igawang pinagpapautukan gobyerno. Hinda ko sa natabi, kung sa Pilipinas, mapangyarian. With the presence of social media, kaparter ko ng ipading Nald Baldo, kan Barangay Dapdap, the home of Senior Santo Cristo. Pading Nald, mabuhay ka. Baldo in, na police out. Last 8 minutes, kang programang Legal Yours, GB. No. Dahil ugaring susatuyang kuan, magayunon baga itong pahayag ni Kuya Nuling. Ito sa nang ehemplo na nagmamaneho ka kan auto, ay mo pwedeng pa-speedon sa nan auto mo na umarabot sa 180, 200 an speed kaan. Tay guaman ng ibang motoristas na dapat mo man na kauan ni nagakandigong proteksyon. Aron po kaan-an, logic kaan na gustong ipasabot akan lay naan na regulasyon. Iga pa utob kan gobyerno. Halimbawa, magpaluwas ning orden. Maray nga ni, taday man ito pinag-iksihir talaga kan gobyerno. So pagsabing habo magpabakuna, despite na igwa ng bakuna sa lugar, day pagpaluson sa harong. Kung ito palang pinag-iksihir, talagang legal ito. Pero kung day pamaning bakuna, siyempre day pamaning ka makapapakuna. Ako? Okay. Akala kong wa buda asin. Tungo ko sa wala barado. Lubago. Itunaw ko so asin sa tubig na mainit budaswa. Yan. Barado sudungo ko. So yan tabi katuyang manungod sa mga kahaputan na. Mari nga itana chimpuhan ta na si Kuya Nuling. Aloy ta na ina gustong ipakihumapot sa siya. No di kita nakaka-chimpo. Ngunyan, uyan na, okay na. Aliwanag na po. Kaya kung mapanta naman ang bareta sa TV, imbawa igoning araw kaan, ang sarong emplo kayo, yan bagang lockdown, no? Lockdown. Pag pigla lockdown, diretso mo, pwedeng irarom mo na sa intereses kan kagabsan. Irarom mo na. Intereses kan. Nagluwas sa paman. Kawat online games. Talpa ka na. Sabi O di paano lamang, pwede na kita pa ding magpaaram para mentra sa programa. Sa pangaram po, kan sa tuyang mga regular na pag-iriba, ang mga panyero ng bayan, Attorney Giselle Basanta, Attorney Bart Traico, kasabago nakasabay ta si Judge Nuling Cabredo, Abogado Nuling Cabredo. Malayo ang Kasubago man sa technical control si Dion Napolis, ngunyan si Pading Tay Nalbaldo. News Manager Mardela sa newsroom, sa production si Angel na Mustaza, si Arven Buda, si Richard. nang di niya ginawa. Salamat ko po sa inyo pag-antabay. Court is now adjourned. Mga ikapiling niya kanyang asawa at anak.
sa indung nadangog ang programang Legally Yours GB. Abangan giraray sa masunod na Sabado, digdi sa DZGB. Legally Yours GB. Brad, atubangon